Amerika Qoşma Ştatları 2018 senesi bücetinde Ukrainanıñ arbiy destegine masraflarnı ayırılmalı. Bu yardım 2016 senesi berilgen maliyeviy yardım kibi olacaq. Bunı Amerika Qoşma Ştatları Kongressiniñ temsilcileri palatasınıñ Milliy havfsızlıq komitetiniñ reisi Maykl Makkol Kiyevde baş nazir Vladimir Groysman ile körüşüvi vaqtında bildirdi. Qayd etkeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları Ukrainağa Rusiye istilâsınıñ başlanmasından berli qol tuta ve Vaşingtonda Kiyevge yardımnıñ arttırılması boyunca teklifni baqıp çıqacaq olalar. Ukrainada olıp keçken adiseler bütün dünyağa tesir ete. Biz Putin efendini ve Rusiye istilâsını mında toqtatmasaq, er yerge tarqatılır. Şunıñ içün bizim qoltutuvımızğa işana bilesiñiz, amma bizim tarafımızdan bir sual bar, Ukrainağa bu küreşinde yardım etmek içün biz daa ne yapa bilemiz, bizden daa ne bekleysiñiz?